Karbi Anglong lake isi kilirseng alongri. Bangso kilirseng thengpi thengphrang, votek voso kinjo pen ko-an kelangme lapen kelang ning kangsam ilitum longponlo. Bonta non akai ahut kaike amat thengkanghu atum pen arnivang thengpi kapakrep ajok kilirseng anglong pu amen kachelong pen keprai jangring si dambomlo. Bangso thengpi thengphrang kanghu kepavir pen keraikom ponji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 26 arni Langhemphi Loring Sarpu Forest IB along cheroktok amei padopon. Bangso asai kedengpon lake Socheng Youth Forum atum pen kachepatirpipon along ingnam raikom asaikam Hamren Division atum cherap chetodunsi botor bokan along kacheraplok thengpi keraikom aputhak cheroktok amei padopon. Socheng Youth Forum ameiphu Augustine Tisso pen kachephemphupon amei along alohi sarpo aman pen Hamren Central Range a-Ranger Longkam Teron kachetongdun along rong asar rup asar pen danglok sorkari rong asar atum chetongdun. Nelitum ahin pen bangso havar along kelang mesen akejui kelang adim along keraikom ponsi kapaklar ponji aphansi chingki chethanponlo pusi pherangke athengno ningjepon. To pini dak Langhemphi along, mane Forest Department lapen itum dak Socheng a-Youth, itum SYF atum pen itum dak collaboration awareness campaign aputhak, itum environmental issues aputhak abangke. Ahoklo, nelitum dak lang pen itum Forest Department pen tie up lo, itum dak penang an kangbura lapen kethe keding atum pen itum chingki chingvaisi. Non ephrang kevangji lang abangke itum mesen mesen a-tourism a-spot lapen itum mesen mesen ansose ladak longri longpat kapeklarji aphan abangke itum dak chingki chingvaipon. Lapen ahoklo alangtum sitame nangchechaklo, dak Langhemphi arat a-local akangbura atum pen sitame nangchechaklo, itum sitame ladak kachepangtangji aphansi nelitum Socheng Youth Forum lapen Forest Department atum athengno nangchechakdunlo alangtum sitame. Lapen nelitum sitame keklem along abangke pichundet un-e pusitame just example abangke nelitum sitame alangtum aphan rapdunji pusi sitame chak tikang. Ilitum ahavar along monit kedo kethak lapuchot kalisi marat mareng votek voso sitame raikom pon nangpo. Thengpi thengphrang kepavir aret kali, thengpi aklim ke-e pon abangsi kenangpo pusi rong asar pen ningjepon. Langroi langjeng lapen votek voso thengpi thengphrang anta ilitum dobom nangji. Lapen labangso kedobom ke thengpi pi-ik varet puta henolo, lapen thengpi kepik adim abangke ako arong kepevangthu si nangpo, pulote lang ta dobompo, lapen ilitum labangso dak krini abangke kaita sustainable po pusi ilitum aphan thanlo, lapen me-olo. Lasi ako dolang, lihi lihi pen kevang atum, tourist atum adim anta nangklem pipo, mothe rong pen akangbura atum pen chingvai pen konat ma akimi adim nangtum langnon, lapen bor-inon, netum ta nangcherapdunpo pusi alanglitum, nanglitum nangkechak, nangkechak, lasi nelitum ning arongpiklo, lapen nelitum ta un-an ke la nangkechak ateng pen nelitum ta bor-ipo. Labangso asai kedeng abangke mepik alamlo. Thengpi thengphrang keraikom ponji aphan abangke ingnam raikom asaikhi atum detle arpu kedo kali. Laso along rat atum sitame cherap chetodunvek nangji pusi Ranger Longkam Teron pen ningjepon. Dak havar mate habir haram alanglitum cheraikom ponpo pusi alanglitum ta lamthe si piponlo. Lasi non kevangji lang abangke ilitum ansose awareness program abangke kepi ho na langsi neli ahin pen mathapon. Lasi environmental related issue pudet ilitum belek belek issue ilitum dak border areas pen lasi ansose ilitum border areas ba pachingthur ponji kenangsot, lasi belek belek department atum ta ilitum cheroktok pen dak nangkehumri mate padevelop ponji mate ilitum rong asor la forest related mate forest dependent pu abangke ilitum pakom somji aphansi. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.